Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara Menphangcho arong along Chinthong asar lapen pherangke aphan cycle lapen nudeng lapen torchlight keron pon ajai mek kedeng. Lasonsi kedamtang arni Dolamara Menphangcho arong along rong rup kechariji aphan pura Dilip Phangcho aphan rong asar bat ponlo. Halaso arni rong rup mekar sarlar keduk kesung ahut rong asar along kacherap kachetodunji aphan pura Chinthong asar lapen pherangke aphan rong asar lapen SGB ahin pen nudeng torchlight cycle keron ponji aphan kachechak pon do. Bangso kachechak pon do athema pherangke lapen Chinthong asar atum ke ajo thirlo setame adon adon kedam nang ta do. Bangso ajoksi rong asar Dilip Phangcho lapen SGB Borsing Phangcho pen matha ponsi pini ke Chinthong asar lapen pherangke aphan SGB rong asar arideng pensi pi pajir ponlo. Lapen mekar sarlar do-an setame SGB rong asar lapen latum banghini aphan setame kachoro pajir pon. Athe rong asar pulo tangte rong mekar sarlar atum keduk kesung ahut an setame kacherap do nangji, kacheto do nangji avarsai alangtum arideng si do. Arni ar-e pen chenglok, kangting siring pen chenglok, kedam kevang lahai akesung dokok nap si torchlight lapen cycle lapen nudeng keron ajai mek deng ponlo. Bangso pen ajok pherangke lapen Chinthong asar setame kachoro pajir pon. To, kardom. Pini netum dak Menphangcho arong nangtum aphan nangchopha ke lahelo. Lasi kedamtang rong asar neli akleng chevo jui aphi, bangso aphi pen neli akleng asopo akleng lo non. Lasi non kedobom angbong akleng lo, lasi alangphan si netum rat pen kadokave edon inut mekar methur Chinthong asar, pherangke kadokave chingvaipet pensi alangphan puthot laso arong pasolai ponji aphan rong arpu mate rong asar netum ako chebak pon thulo. Lasi alanglitum along kacherap dunji keso ke-un-e rong ajat ahomoisa along pusetame rong asar invet ke chepat pulung un-e pusi alangli chari chakor lo mate alangli along cherapdun abangphu rong isi arong pulo putangte rong asar along abangke Chinthong asar lapen pherangke ke kedo kenangsot. Lasi alanglitum aphan ningkreng barla ahut sitame rong netum arong ke prai edon adon hisap lo pute prai don 100 ra don 50 bak do. Lasi arong ta netum area ta thetan pu ajoine si lahai kadokave matha pensi nelitum alanglitum matha laso agaonbura neli kasopo aphan gaonbura ke barani netum chechaklo. Lasi alanglitum rong kaphuriji aphan adon arap mo iso un-edet karkli kaphojo lapen kerung kere kadokave akesek sak do. Laso kematha pensi nelitum alanglitum aphan cycle ihum lapen nudeng isi lapen ajo chlorine kedamji aphan pu netum torch isi alanglitum aphan kachechak do. Lasi netum kachechak loge loge netum pi thekthedet pusitame netum der chot aphi pusitame netum alanglitum aphan pusot chehang thusi pini labangso arong kapamesenji aphan, labangso arong kasolai pon mesenji aphan, Chinthong asar pherangke atum aphan sitame kachiningri lo, chininglak lo, jate labangso arong kapasolai ponji aphan ansose alanglitum sitame aning arong bohong pen klem pon nangji pu labangso aning kechirung ba aning kangsam pensi alanglitum aphan pini nelitum la thekthedet sitame la cycle humni lapen la nudeng lapen torch isi isi netum pini alanglitum aphan gaonbura ahin lapen sorkari gaonbura do lapen rong netum rong mekar atum do. Lasi alangtum aphan ning ingsamjin pen dak arong asar Dilip Phangcho ahin pen nelitum je chingvaisi alangli ahin pensi pini labangso a-cycle nelitum alanglitum aphan pajir-iklo. Lahelo pini nangtum aphan kenangsot nangtum aphan achopha ke. Nangli men chethai kiba? Neli men Hun Phangcho, dak Men Phangcho arong malo. Lapu agaonbura Dilip Phangcho abangke lake neli kasopo lo. Lapu sorkari gaonbura Borsing Phangcho la sitame neli kasopo lo. Bapuram Teron do, alangli abangke keba heri lo, dak netum arong mekar lo, pherangke barim asopo lo. Pen pini la nelitum karja abangke lake Sarsing Ronghang, la alangli abangke pherangke lo, lapen pu alangli abangke Ramsing Teron, lake netum arong Chinthong asar lo.